Kami hai ke babo jagawo tini di bagjagi tong. Abo actually 48 Koromsora assembly khop jago. Tai chino jagawo 82 miles ni o jaga kaisa munda para ni Kanchonsora bisingo chini takuk mintuno singhor kaang singhorman poro bo chini takuk bisho munda na bobai jugajug khlaika koklam salaika salaimani bisingo bongneo kamio chung phaileman kha phaimani karon chino jaga kuno political issue kri kuno dharma bhittik kuno issue kri o jagawo sigango ang Facebook o rijak tongo je chini boro rok tabuk ni o jorok kabangma boro rok no nok nukungo kanmung chumung kabangma jorok no khibna kaibo hakasi jingjago tonna hangkebo kanna musungya abahai kabangma nok nukung kahamo ribara kalaijak toko gaborno sakaje no rirok tongkhang kai norok thumui toni di sui toni khai chung obahai keno kabangma jagao sini nangmani borok tongo chumnani kannani borok man khangkai borok ni bagi kaham ga abahai khaino chung tini khnaka o munda para obo chung phaiman phaika boskango Christmas botongo chung ojak chart kono phaika belai khabang strango gai kai tor obahai keno chungna hamari khlai tong bostang ni salo subanai rok ni bkhawo tebo kok satang te je suba su khlai tong nei rok bongni nok ni khongo tebo hamari kublung ungthung te je tini hamari yasak nai rok borok bo haino o hamari manma bai khakosomui borun khapang srangai borongni samung humung nok nukung eba gono kaham kreng khe tong thung nei o je nukha chini kabangma sarai khonai rok nugui bongni je khatung khaja kai je hamari no yasagi na harmani tinini ojarawo ribak thane koyekta family siko যেমন চিনি বুকুক কর্ণিকা দেববর্মা হইতঙ্গ চিনি বুকুক জায়ত্রী দেববর্মা চিনি বুকুক সাহানা দেববর্মা তাই চিনি আন মায়ো খরচা তঙ্গ খুমুলুংনি চুমুই দেববর্মা তাই মান্দাইনি চিনি আনি বাতিজানো সঞ্জিত দেববর্মা তাই তাকুক রজনী ত্রিপুরা নিব বহাইনো থক দানানি কন্ট্রিবিউশন খাইকা 1000 অমসুকবাইনো जों तिनी o jagao joto jagani thumui tini riuiman khamunda parao buskangni salo chini tebo na harmung tongo chini taku bisobo saka je bisomunda bo saka tebo obahai kami amchai tong khiyango chini taku mintu tripura bo haino bo saka obahai spot ko bangmon tongku जों o jagao tebo talangiri lainai engkai ano tini taku khoroksa Facebook ni bisingtei taku sunil da burma ni bo saka mungya kami bo obahai kami bisingo koyka jaga tongko जों aro bori lainani nei engkai bini aro bahaino abahai bori thumjak tongo tai buskangni salo tebo je abahai ke rohornar musung nai rok norok bahaino logiri laidi tai chini takuk Rocky Mura Singh norok sinina chini kok borok ni actor tulung ni nayak gabor jotono siwo bo bahaino bono belekhenang hambai mari o je bo ano samungno nugui chini o samungno nugui bo khatung khaja ngai darang bonono logiri nai buskangni salo जों bahaino tebo kabangma jaga ori thumlai जों nangman jaga ori thumuni ni takuk Rocky Mura Singh bono bang logiri nai bo bano logiri nai ni kogri mani bagi ang khnani simino je norok rohorna musung nai rok norok ana Facebook ni bisingtei inbox ni bisingtei WhatsApp ni bisingtei call ni bisingtei norok krengdi obahai ke nongni hamjakma hamari जों bai जों krenglai tonglayano nini hamjakma te khorokchani hamjakma krenglai जों kaisa katal o bisi katal ni logi o जों katal halok no bolayano jotono no belai ke hambai